Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, gom asó né? Uggúa akolmon insán loiyóre guftugu gorón, hotá hoón, uggúa boiçók gorón, zibár mazé kessú giyan hásil gorí fare. Endilla uggúa akolbon giyanola insán loi boiçók gorón, mocora gorón, hotá hoón, guftugu gorón. 10 kelas fonná foijjé fán, hédun faida fa, yían hoór. Hodún buddíman insán ókkol. Toi añárar zindigir ziyán ekkán nosíb asé, tokdir asé, yían Allataala becók leikké, mogor hían insáne otúnot fa, zibá akoloré estemal goré ar mehénnot goré, kucíc goré. Duniyat mazé, dinot mazé zodi ori onorá fura duniyar uzu sailé honó tara ókkol dahá noza. Zodi ratiya zodi sailé, cómo loiyóre sailé, thaim loiyóre sailé, tara ókkol dahá za. Dinot mazé yó tara híba asé, mogor dahá noza de uggúa cómo asé, dahá za de uggúa cómo asé. Yíanolla buli ori añárar tokdiror dostok dedde endilla hodún báiyain, ziín aziya añárar koumolla buli ori, añáralla buli ori kurbanir mazé giyói, kurbani der. Endilla házaro báiyain kurbani diyóre cóhid ói giyói. Toi yíanoré añára kodor nogorí, sis yíanoré añára héddur muillo nodi. Toi yíanolla buli ori añárattún añárar koumor kurbani diyé dé, cómo diyé dé, yíanoré zodi añára zodi zaya goittó nosaárim hoilé, hían mozin faida hásil goittó saárim hoilé, ziín aziya onorá Bangladecór kempot, Malaysiat, hás gorí Malaysiat mazé kessú kessú fuaindór hotá hoiyúm. Yar age ek cómor mazé, ek thaimor mazé, zetúnor mazé mastor Muhibullaré maijjé, étunor mazé uggúa Busidongor fua, faltu mikká fua, gadá mikká fua, zibár honó muillo nái, honó ekkán themfó nái, honó ek fucár elóm noforé, endilla uggúa insáne neheliyóre Malaysiattú dómki diyé. Ziyánor zoriya fua íbaré maincé boóut tuaiyé, Malaysia sorkare dóijje, yárbaade íbaré boóut dhílla sáñza diyé. Fua íba hala thukuronir dóil féñedera. Aziya yó eén cómor mazé, zetúnor mazé añárar uggúa amiroré dóri felaiyé, hétunor mazé uggúa faltu fuaye aiyóre íbaye kessú hotá hoiyé. Yían eré bidiyó mazé diyúm, onorá zani faribá, sai faribá. Fua íba endilla fua de, endilla féñedera fua de, endilla bekar fua de, zibáye Malaysiar mazé maincór gulami goré, maincór ham goré. Fua íba Busidongor fua. Fua íba Busidongor ekkán ziyán Tom Bazar, Mom Bazar hoó, íkkar mikká fua, añára to honó nosiní. Zaga nosiní duwa, fua íbaré siní. Fua íba añárar zibá Kumurhali asé, Kumurhalir uggúa Cairmot buli hoó. Cairmodor hañla, Cairmodor, Cairmodore ítaró zerfua diyé de. Cairmot hoddé íba, eilla cómor mazé, Bormar mazé eén thaim uggúa accíl de, ze thaimor mazé íbaye Busidongor ikká up down goittó, aca zaba goittó, lenzen goittó. Duk goré de manúic, fúana mas, tuána mas, híkka loi zai besitó, Busidongor ikká fúana mas besa za. Añárar híkka masor omil nái, mas bicí, héntu mas fúaiyóre hóssa gorí loi, Busidongor ikká loi zaitó. Busidongottú kessú manúic aiyóre, héntu kessú mal saman anitó. Héndilla códori bebsar mazé maiyafua íba loiyóre deká cikká óiye, héndilla zagar mazé foóñiccé de. Maiyafua íbaré héntu biya gorí eré loi ainné Kumurhalir mazé. Tui yíantu fua íba Cairmodor hañla óiye, hañla lage. Fua íba eré Malaysiar mazé asé, faltu fua, bekar fua, elóm sára fua, pek pek goré, gadá fua, bekar fua riya. Te fua íbaye Malaysiar mazé duk danga goittó, yían 4 din, 5 din faltu fua, bát háito no háito, hamottú maincé nela dito, endilla fua íba. Fuaibare añí ekmotto, añí zettór mazé tarangánottún aái zargói, ham ekkánor mazé ham loiyé de héri. Ere Malaysiar mazé honó añáttu honó passport nái, añí honó, ere honó license ola no. Ere honó añáttu honó endilla ham loibolla eddur, añáttu eddur héçamo nái, takoto nái. Añí arek zonor fisali dóri, añára Rohingya zin asé, ba decór mazé ham lon gor. Hín arek zonor fisali dóri, arek gua decítta koumor fisóttu tákiyore ham goré de. Cóñço cóñço. Ze zettór gorí fare, zattú zettór héçam asé. Endilla ariya. Te zettór mazé añára ham loiyí, hamor mazé zettór mazé añí agi giyói, añár fuain ham ola fuain loi ainní. Abicór mazé añár motorgán eribólla zaga no fair, fuaibare añí ekkána gorílla mani uggúa decítta báiyain hoiyóre, íbare añáre ekkán motorsaikal dilam. Reality. Motorsaikal gán ite besi ere hamala ene sur gorí ere hoikka loi giyói. Motorsaikal gán magile motor itare lon no fai, ite lombor tombor bolok di félaiye. Motorsaikal gán uçí giyói. Engoitte engoitte, engoitte engoitte, ho bosór baade añáre telifón mari aiccí, hoó de tuáñr motorsaikal gán hoó de fulice loi félaiye. Te añí aiccí. Añí dura gom óiye, añár osubida nái, tension no goris, en hoiyé. Te endilla uggúa sur fua, faltu fua, ze arek zonor sisore, amanotore héanot goré de uggúa fua. Zibáye koumolla abas dedde no, hodún faltu maincór hotá loiyóre íbaye foldar de. Yián VDP ere diyum, onora sai fariba. Yíanolla buli Allah taala añárare e cók hamottún, hás gorí ore fuaiballa buli ore ARSA ttún official babe uggúa video, audio clip neelai. Video dá audio clip riya. Añí íba video dá audio clip íba eçé diyum, share goijjum, onora hotá iín fura detail fúni fariba. Eddur óile buzí fariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúru no goríbar age gadaite ki hoódde sai. Keén asó ar tamam duniyar Rohingya mozolum ókkol? Añí tuáñrare barbar hoilam, Bangladec hoóde yián munafek ar beiman. Yián honó Islamor hákikot torika kissú nái. Buijjó né? Itará beimani gorá zehón cúru goijjé, 13, 14 lak, 15 lak Rohingya asé. 15 lakor mazé aró añárare uñde 3, 4 házar, 6 házar aní fuain húdkuci hámalalla kemottu toiyar ó. Mane 100, 200 fuain nizor hóssa loi loiyóre Bangladecor ziín niki siti, dhoóñr dhoóñr siti asé, town asé, Hácor Bazar óite, Teknaf óite, zeto dhoilla town asé, iín lamai do. 3 házar óite 6 házar foijjonto dormiyan. What the hell? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór de tamam Rohingya zati ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aziya 23 tarík March 2025. ARSA r Freedom Soldier military account zibá asé, ibáttu ki leikké de añára ekkána gorí fúni sai. Cúru no goríbar age gadaite ki hoódde sai. Keén asó ar tamam duniyar Rohingya mozolum ókkol? Añí tuáñrare barbar hoilam, Bangladec hoóde yián munafek ar beiman. Yián honó Islamor hákikot torika kissú nái. Buijjó né? Itará beimani gorá zehón cúru goijjé, 13, 14 lak, 15 lak Rohingya asé. 15 lakor mazé aró añárare uñde 3, 4 házar, 6 házar aní fuain húdkuci hámalalla kemottu toiyar ó. Mane 100, 200 fuain nizor hóssa loi loiyóre Bangladecor ziín niki siti, dhoóñr dhoóñr siti asé, town asé, Hácor Bazar óite, Teknaf óite, zeto dhoilla town asé, iín lamai do. 3 házar óite 6 házar foijjonto dormiyan. What the hell? Kissú thaim ageyó yián buzái diya giyíl, lekin nizor torfóttu hotá beconor dara kilip lamba ói giyé goi, abar baiththár mazé buzái dibolla kucíc goromor. Eçé lekédde ki buli hoilé, fura duniyar Rohingya bái boináin ókkol, onora húciyar ói zogói, kiyóke koumor goddar ókkolé nizor nizor agent ókkolóre lamai diyé Muslim ummar bútore fítana fasad goríbolla. Tóile añárattí íinottú bason foribó, basa foribó, fítana fasad zeto dhoilla goríbo gorók, añárattú íinottú basi táa foribó. Honódin uán nofoóraiyum ze ekkán dec Bangladec. Yiáne añáráre hár thaimor mazé añáráre sáñt diyé de ekkán dec Bangladec hoóde yían ekkán. Tóile añára Rohingya communityr fúañti hár ekkán maamalar mazé tíaiyó, tíat asíyo. Tóile yíanoré honódin ítarar meérbaniré, Bangladecór meérbanire yáni añára honódin nofoóraiyum, yían hoitó saádde. Eçé hotá hoói hoói nizor torfóttu yó góli zagói. Tóile nicottú ar lekédde ki buli hoilé, ziín néki goddar ókkol asé, ítarar ejen ókkolé báhana gorér. Báhana mani yíanoré ki hoóde? Ondilla gorí hám dórót kúalaiyóre báhana gorér, take goddar ókkolór ejen ziín asé, íine, yáni goddari gorí boiccót uggúa nizor ki kúala dúa, apna kúalaiyóre, fitna gorédde ejen ókkol íine. Ar ítara kucíc gorédde, uskai diya, uskai diya hoódire, uskai diyóre kucíc gorédde, fitna dhoóñr goríyoré ekkuare ooin dórai dibolla. Fitna íba gura notók, dhoóñr gorí ekkuare ooin zolai de fán, yáni fitnare dhoóñr gorí félaibolla ejen ókkol íine goddar ókkolór endilla goríyoré lamai diyé. Muslim ummat dormiyanor mazé lamai diyé diriya. Fura duniyair mazé zeén néki, zeduggún néki añárar komiuniti ókkol asó, tóile añáráttu itaráre sinno goríbolla añárátti ziín néki zibá ze decóttu gorér, é decór kanun mozin ítaráttu ekcen loibólla, ítararé, ze decóttu néki endilla fitna fosad goríbou de táibou, é decór kanunoré gosái dibolla yó rikuwes gorér.